يوفيت كلاسي سنة قلت جنتا يروما براتين أفوا ما نقتين ديمتو قالي جارسك يا جرى رين دالات سبي ما سي دولني إيه سبي ما سي دولا جال اللينكي قال سين دولو قال يعني جزيه سبي ساكو دلمت إيه قال كم براتا ساعة كان أرونا قال كم براتا ساعة أنت مجانا ما لا إله إلا الله فولو قد أني كهو بيكرتي كبات إنمي إبتو كنت دبلما إبغو تاني فولو زنا جلان جرتانو سنة جلت والله زنا يلا تونك كفلا سنين جنة هبي فولو نا قد أكو ما إبتا كنا كنت يوكو فولو سيكو ما إبا سيني هبي رتي كبا هبي بلوكي قدي جدي ما بلوكي قوتين يلا كبا قريت كبا لا إله إلا الله محمد ما نرسيكو بأن ربي صدقتي إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون استغفر الله أبسي بشانكو تلاجا كيسا نافي دي قطو تاي ما أبسيكو أنكنا وندنيا ربي صدقتي قامي نقولي لبون قمت شوي كبا بتأمت دستيني متأو زاري الله يطلعني وي قلت تاي دبتا قلت تاي لبو تاي ديت الله ما كيسان ديت مالجتي سا جال اللين كي مالتي سا مالجتي قلقنا كان براتا سا بري ناب دولا وبري سيف دولا أتي ما بري جزي الربا كي إستي سانا صفتا كان برانكا سرتي ولا قرتن أكنا قولي كانتني كي سرتي ولا قرتني ساوجن لبو يابا سويسي دا ولا ساكو دلمتنا نجين قد بيتا الربا جايباكي مجتنا ما نتقرج دينا جيسي سوفي مويدنا أنا سيلا لنجودو في أدي داج إستيجنا جنتا هو سوبي ساعتي سم هو جين كوني أستي كم براجل الجنا سما دغما جال اللينك كم براجل الجنا لك ندولين جدين غلغلمو مالي كلاسي كون نوتي نمي تكونجرو منكو كلاسي كي تشفدو كي سايو فيتي قلفدوتي ميلا كي سقليتي اكبر باد غنغلتايو برباد سقلمتي ناس والله انيوس اوكي لبو برچالو كن ايغرب مرابين اورچ لكا غرادو واتين قما وليس وجراني جال لينك وجي تبع وجي لايك ندسو برتا كتاميك بيجي سنجرا وقامي كرجع والجنة الثاني وقا سديمو إن بشر ننتقى قدا مدام تدربني ولا إنكان ورقتن دربو ما كيف رأتي لكن أنا كان بتتف لكن كنني مي والله أرسي إن كان نشي قالوا كني هما قد وقتها إمال قد لكن بعد بر يوم راتين الرادة يونا ديزا دي بنتي ويوسي مسكينة ولاتي كني والله كيو سي ناكني سينجل كني فيوسين إن كان نفسي دي سيدي ما بر أكل ما تناديس ويا كابوراتين ناديس ستوتا سي بتبكا ما نامبني تارجري دوالة تقوي نجلا بنان نابتين تارجري إبتيان بيا تقوي دوالة وانا نتين التاسع ودامنا قلت تارجري إبتيان سي بتي مي والله ناستيكا سي بتي بيبو ناستيكا نامبني لساس أسو بهي دي بينا دي والله كان تشكركر
በሂደ ቢያሱዬ እና አማቴ ኮቱ ሲያደን ጀኔ አማ ሲያደ ሲን ወለ ሶንጅራ ሰኤነን ዱፋይዳ ማለ ጋፋ ቅዳሜ ዱፍቱን ዱፋይዳ ዱፌው ስላላ ወለ ሶ ዱፌን ሲዱብሰን በቃ አከነ ጀዲን አማ ወሊሶ ሀርጉያን ጂኒ ጎዱሜ ጂኑ ኩዱሜ ፕሮግራሚ ጅራ ወሊሶ ኦቦሌሲኮ ሲጋኔ ሲፉዴን ደማ የሮሰናቲ ኮቱነ ላል ጀዲን እሺ ምልገከት እሺ ሲፉዴን ደማን ወለርጋ ወለህሌሉ በርባናስ ወለህሌላ ወለህሌሉም ቤታ ለክ ያ ና ዳረኒ ታኑ መናሃን ከረዱን ቀባ በረንዳ ምን ሄደረ ዳበሳን ብሉን ቀባባት ብየኛታ ሶሪ ልኩ ኑሮ ሚውስ በዲጋ ሜና ሱመና ዳብዴዮ ለኪታ ካና ሄደ አታ ከሰ ጀዳሱ ኑሮ በዲጋ ዲጋ በታራ ሙጫ አሱ ዋዬ ሚውስ በዲ ሃዬ ዜሮ ራነባሲ ኪስ ነጎዲ ብሪ ባፉር ኦብሴዳ ቅባቲ በለመት ደበለ ቅባቲ ቢታፍ አሱ ትቀልዳለች እንዴ ሆ ኦብሴ እና ወሊሶ የበርባዴ ጀዲን ጉያ ሰገሊ ሰዴቲ ወሊስ ነው ጉያ ሰገሊ ዱፌ ወሊሶት ሲያይላሉ እሺ ተራኮን ቀቡ ያ ቆጲን ዋንጅሩፍ አን ወሊሶ ነንዴማ ሲፉዴ እንዴማ ያንስ ገቴ እንዴማ አን ጊዜ እንዴም ከዛ ዱፌ ሲያሩ ሲያዴ ቱሬ ገሩ ደወለ እንሳቢ ኦብሴ ወልቲም ቡኔ ወለቴም ቡኔ እንሰብታ yoodeen biyya okiin biraa deemtaa okii wanta inje nagaru anumatu didee yoo nameege malee ittuu galeenarra akkanumatti galu wayyeedhe. Sinunganne kissin goni Silkii keessan dhihuu kana reefu jirta. Hatuko wayye katuye ጊዜ ነምኒ ብራ ማና ሀና ዱፌ ከሌሳ ወሶን እንጅሩ ዜሮ ኪስ ነማ ጎቴ ነማ ባሶ ቱርቴ አቲ ማሊፍ ኪሲን ተንቴነት እንዱፍነሳ ቪዲዮ ባይ ጀዴትን ሲዲ ሴበር ቪዲዮ ባቴን ሲዱን ገዳ ቪዲዮ ጊዜ ማለት ገሌስ ብራ ቪዲዮ ሙላ ደቃሞ ቪዲዮ አየ በጋሲ ሲባዳ ያማ ጋፊን ጋመታራ ጆሌን ተዝናና ጅራ ሀመ ገልቱት ቪዩት ኑራ ጎዲ አሱ ኩኖ ዜሮ ራሲ ባሴ አያ በአየሽ ምርገከቲ ሚውት ኑራ ጎዲ አሱ ኑራ አያ ኪስ ነው ጎዲ ወላይ ኪሲ ኮ ዴሜጅ ነገሩ ምን ሆኖ ነው ኔትወርክ ነው ማለት ነው አፍ አብሰን ከጂቢን ሲጥንገኒ Silkii keessan malee nan dhungannee. ሀ ስሪ ከዘን ነመዱን ገተኒ Isayyoo dhiyoo kana jalqabe. Ayi rakkaasoo beetu. Maalatti kolfisiiftaan faamilii. no jarri kan obsee hin tuqini madaaminaan jenna an obsee sinas qayyama an nama badaadha Lakki. yaa ani yoo sittin tolle bar an akka hanga walisotti si geessa namni tokko akka dhufee si fuudhuun godha ishee Lakki dhugaa wanni sitti badee namatti tola manni kee. Dhugaa baay'ee nama. yaa namni miidhuun fadhu ishee nyaata na gaafattee nyaatiin fudhadhu nyaadhu siin jedheeraan Amala kee hunda duraan natti midhamiseen malee aniyyuu hin dhufuun ture. maal yeroo sitti midhamseen Buna jaalatti baay'ee ijoollee naarti ta'e akkuma koota malli ishii daftee dhiisti. eessatti na beeka dammiseen nan beeku obboleessa kiyya Akkan jedhe. obboleessa kootitti meeyyaa obboleessa koon na beeka yaa daftee aartii daftee dhiistee dee Hime ta'uun didu. Ani maatii ta'ee isheen horman taanee maatiidha isheen isa lafaa namni naan billaan Taasisaa ture dan dhufee suma waan addaa maladdaa si gaana. yaa yoo sittin tolle nagaadhaan ishee nyaata fudhadhu nyaadhu siin jedheera hadha hojii hojjettee hin hojjenne bara an qobaa koo ta'eefan si fide malee an akkaatiin hojii naa hojjettu qoxii naa hojjettu
والله فتو والله قراروا لكم ستنقدي Akkaadhaa yookiin akka obboleettiitti malee أسباسو كم ده والله لازم akka obboleettii yookaan akkaadhaatti akka namootti na ilaalaa jirta malee akka sarraatanyaatti na ilaalaa hin jirtu. Anu zariin makanya si gale, zariin abbaa kooti damisee gaafadhu. Obbolaan koo hangam Yaasiin hin beektamti isa hangafa. Nan beekaa. Yaa inni badaa miskiina si gale nuti abbaa keenyatti baane amatti hin buunu. Argitee haqaan dubbadhe. Agarteemi? Raatiin dhufe. Dhaqii biddicha laale. Akka sarratanyaatti miti kana sarratanya miti obboleetti kiyya si jammar. Jechi sarratanyaa jedhu afaan keetiin baasiin lammata ishii madii. Maal taataniin boohinaa na adabaa. Ibiddichatti mani buuchatti nan dhufa. Nagahee jira hodhu biddeena kana ishii kedday baqa. Garuu bar obsi akkanatti biddeena namaan kennan ishii lubbuu. An badaa nyaata hin nyaadhu. Guyyaa osoo hin nyaanne Madii galchi aasuu. Guyyaan nyaanne alaan nyaadhee dhufe bar. Alaan nyaadhee atuun haasa'uun beela'e malee ammayyuu nyaadhuun ture. Igaree? Fatih Arabi sudah dulu diisi. Mandi madi. Arabi. Mucana mai jaga salala nama badada etta sinjat kisila. Ilan shimbar sikar. Kotu omse wallahi an sinalo kete wadi nyambo. Kotu omse. Kotu si gadan na daudute. Anti lalu ani nama badada gize sinjat sudah cisiran. An nama badada omse ba Allah. Asuma way karate milikan way barbadatti badaya ati nama badada injattu barbatu. Kamu di dekoy. lagi malan gala male malle ulai dan narukutti oto nama badata ati. Injattani Sinjile male mal halaki. Injattani ati. Jalan illee dida malee lakki nama gaariidhaan jedhu kaasoo nama badata. Nyaata nyaattu adaraa nyaata yeroo baay'ee jala kaa'e.